Kamanakanni bai. Bai. Ia bang tu to lambaje nasang tu la male sau kampung, da'dua. Dolo jomai na dipana'ta tu diona sara' iato. Melo ke tapopenggaronto'i lan sanganna Puang. Tatuara langngan to tumampata. Tamassambayang. Kidedek ba'ba manik kadatuan surugami, o Puang Kapenomban. Melo dalankan mati' kalemi. To kumua randuk ma'allo totemo tontong ini soronganni tu diona a'gan katuoangki ma'allo totemo sia lan te kulla' tontong dirande lu langngan. O Puang Kapenombangki do suruga, ma'joremmokomi, anta'mokan sitarru'na, misarapai tu aluk pagundun dio batang dikaleki, kirampo mati' kalemi tete dio Puang Yesu, Puang Pela'bak. Kue amin. Di atas. Iya, ini dia. Andekomi te sola. Alena, alena. Tania ale jang. Oh, belum. Kita sudah di video, Tio. Ya, satu-satu mobil naik. Tanggal 6 dan 7. Tu padolo lamban, siman tu pa'pakain lorong lako mintu' sulle pa'rannuanan, sa'buran indo', sa'buran. Atas nama Majelis Gereja Toraja sisola anggota jemaat Singki Parante. Iate mai pa'kamayan lako sendo'ku almarhum, almarhumah Ne' Tando sola almarhumah Rosti Patabang. La kisorong lako jemaat Saloso, belanna iate to' tongkonan pakana lako to tumoke udia. Iatu untoe te malinna, iamotu jemaat Saloso. Na lan te attu totemo la dipatarru' tu diona samayanna batang rabuk lako te indo'ta sia siulu'ta, situru' tu diona ada' ditekkenanni dio mai to' tongkonanna. Tontong situru' pennuluanna lan Gereja Toraja, iamoto na lako pimpinan Majelis Jemaat Gereja Toraja, Jemaat Saloso, na ala painan. Duka kuparampo tama ala' tangnga-tangngata sola nasang, tu sae sirampunmo lan te inan, sisola undanta batang rabukna inde to matua sia siulu' tu takamasei. Kusanga tangia mannara kabiasaan tu a'gan susi te mane mangka tapogau'. Apa ko inang mendadi misa'mo aturan lan lili'na Gereja Toraja to, ke denni tu sangalindo susinna te, dadi sia bu'tu lan lu ala' tangnga-tangngana kombongan. Jadi kusanga tae'mora nala mendadi pekutanan mandalan sia kamangngan, belanna inang tenmo to, tu aturan-aturan lako kita mintu' tu tipulung lan kamisaranna Gereja Toraja. Kurre sumanga' lako Majelis Gereja Singki Pangrante, mangka umpana'ta pelayanan te dio mai, na ullendui te a'ganta ma'allo totemo, disorongan tu pelayanan sitarru'na la napana'ta na ato Majelis Gereja Saloso. Iaraka ia kumua lan a'gan pelayanan iato memang pira-pira tu pelayanan dio mai pira-pira jemaat. Ko nalomba mirani te Majelis Gereja umpatarru'i te pelayanan, tang lan natoe. Sisola misa' kapa'rannuanan kumua, dennopa na iate pelayanan tiato dio mai Majelis Gereja ma'din la tipana'ta. Anna duka ma'din la mendadi pa'pakatana lako inde mintu' ratu masussa, lako anak kampo. Anna mendadi kasundunanna pa'pakatana, lu dio mai olo mala'bi'na To Tumampata sola nasang. Belanna ko susimoto tu mengkana, ko rani panto ko lan tedong mangurami, songkanni dolo tu tedong. Mangka kumande. Denmo te kande sangka' dio tingayota, dolo tapatarru'i tu sara'ta, la umpamuntuiki' batang kale. Ta rapa' dolo sattu', ta massambayang. O To Tumampaki tu unnisung dao suruga, inang nenne' bangki kurre sumanga' tu panganta'mi sia pa'kaboro'mi lako kaleki kima'dinmo tu'tun lan te lu ba'ba. La dipatarru' tu sara' lan te allo iate, duka umpasakka' kamenomban lako makarento te lima. Apa totemo Puang Matua, mukkun te mai torroan indo', umpasakka'i te kande sia uai tu napasakka' keluarga, la kitarima kipasikalamma'i batang kaleki. Kamu tu oto' pa'passake kinii tu'tun ma'kurre sumanga'. Passake te kande sia uai, anna tu'tun melo tama batang kaleki, la napotete kamatotoran sia kamasakkean batang kale kakinaan, unnangkaranni te katuoan sia sara' tu mukkun kitingayo sisola te mai rapu, tu ma'parenta sia torroan ambe' lalu te tondok. Iamote tu passambayanganki Puang Matua, kipennoloan lan Anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu. Amin. sedang gembira. Apakah yang kau nyatakan bila duka mencengkam? Janganlah engkau terlena rasa riang memabukkan, atau larut dalam duka ketika datang cobaan. Kini hitung berkat Tuhan yang berlimpah tak terkira, meskipun dalam cobaan, ucap syukur pada-Nya. Sukacita senantiasa, sukacita dalam Tuhan. Kebaikan harus nyata, bercahaya cemerlang. Janganlah engkau kuatir tentang hidup apa jua, dan cemas harus berakhir karena Tuhanmu dekat, dan nyatakan pada Tuhan keinginan dan pintamu dalam doa permohonan, dan ucapkanlah syukur. Janganlah engkau kuatir tentang hidup apa jua, dan cemas harus berakhir karena Tuhanmu dekat, dan nyatakan pada Tuhan keinginan dan pintamu dalam doa permohonan, dan ucapkanlah syukur dalam doa permohonan, dan ucapkanlah syukur. Shalom dan selamat sore. Sidang pergabungan yang kekasih dalam Tuhan, ibadah penghiburan dan penguatan bersama keluarga almarhumah Maria Tasik atau Indo' Ne' Tando dan almarhumah Ibu Rosti Patabang atau Mama Aldo akan kita mulai. Tetapi Mari kita angkat pujian kepada Tuhan. Jadilah Tuhan kehendak-Mu. Jadilah Tuhan kehendak-Mu, kutanam ia di tangan-Mu, bentuklah aku sesuka-Mu. Aku nantikan sentuhan-Mu. Pertolongan kepada kita dalam ibadah penghiburan bersama dengan segenap keluarga di tempat ini adalah berasal dari Allah Tritunggal, yang kiranya akan menuntun kita oleh Roh-Nya hingga selesainya ibadah kita pada sore hari ini. Salam kepada kamu semua dari orang-orang kudus. Kita akan membaca firman Tuhan dan bersama-sama belajar dan merenungkan firman Tuhan. Saya menyiapkan firman Tuhan itu dari kitab Ratapan, ayat yang ke-12 sampai ayatnya yang ke-18. Sebelum kita membacanya, marilah kita berdoa. Siapakah kami ini, Tuhan? Kami hanyalah debu tanah. Debu yang tak berharga, tetapi kemudian menjadi begitu berharga dan mulia oleh karena Allah menghembuskan nafas hidup kepada kami, dan kami menjadi gambar Allah. Walaupun begitu, kami harus mengakhiri kehidupan di atas muka bumi ini dalam Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami berdoa. Amin. Kitab Perjanjian Lama, Kitab Ratapan, ayatnya yang ke-12 sampai 18. Acuh tak acuhkah kamu sekalian yang berlalu? Pandanglah dan lihatlah. Apakah ada kesedihan seperti kesedihan yang ditimpahkan Tuhan kepadaku untuk membuat aku merana tatkala murka-Nya menyala-nyala? Didesaknya aku mundur. Aku dibuatnya terkejut, kesakitan sepanjang hari. Segala pelanggaranku adalah kuk yang berat, suatu jalinan yang dibuat tangan Tuhan, yang ditaruh di atas tengkukku sehingga melumpuhkan kekuatanku. Tuhan telah menyerahkan aku ke tangan orang-orang yang tidak dapat kutentang. Tuhan membuang semua pahlawanku yang ada dalam lingkunganku. Ia menyelenggarakan pesta menentang aku untuk membinasakan teruna-terunaku. Tuhan telah menginjak-injak putri Yehuda dara itu seperti orang mengirik memeras anggur. Karena inilah aku menangis. Mataku mencucurkan air, karena jauh daripadaku penghibur yang dapat menyegarkan jiwaku. Bingunglah anak-anakku, karena terlampau kuat si setru. Sion mengulurkan tangannya, tetapi tak ada orang yang menghiburnya. Terhadap Yakub dikerahkan Tuhan tetangga-tetangganya sebagai lawan. Yerusalem telah menjadi najis di tengah-tengah mereka. Tuhanlah yang benar, karena aku telah memberontak terhadap firman-Nya. Dengarlah, hai segala bangsa, dan lihatlah kesedihanku. Dara-daraku dan teruna-terunaku pergi sebagai tawanan. Demikian firman Tuhan yang saya baca ke tengah-tengah perhimpunan kita sore hari ini, untuk saling menguatkan dan mengokohkan satu dengan yang lain. Ketika kita kehilangan, iake kapa'deanki', tantu buda tu perasaan senga'-senga', bu'tu sia dadi lan katuoanta. Kita merasa sedih, kita ditinggalkan, kita merasa sunyi, dan berbagai perasaan-perasaan yang memang membuat kita menjadi sepertinya tidak punya. Kota yang memang hidup karena banyak orang yang ada di situ dengan berbagai aktivitas. Di mana bukan saja orang-orang banyak yang datang berkumpul dan kemudian berbisnis di situ. Tetapi para cendekiawan-cendekiawan, para pemikir-pemikir dari berbagai macam aliran ilmu pasti juga banyak di situ. Otomatis dihubungkan dengan siapakah yang tinggal di kota itu. Mendudukinya adalah bangsa Israel. Akibat dari buah berbuat dosa, maka senantiasa itu akan mengakibatkan. Tetapi sebenarnya yang tidak mau mendengar dan tak lama apa dia. Semangat yang menolong situasi yang sedang terjadi. Sebenarnya berbicara dalam hati, menginsafkan dan menuntun kepada sesuatu ya dan tidak. Syukur bahwa selain dari pembacaan firman ini, kita dikuatkan bahwa hanya Tuhanlah yang benar. Hanya Tuhanlah yang benar. Dan berharap kepada-Nya. Indo', sia mintu' rapu le'to barra'na inde to dolomo la miala tangnga-tangnga. Mindara tang la bonnong penaanna. Janjinya akan senantiasa Allah di dalam Kristus mengalirkan penguatan-penguatan dan penghiburan. Kecil saja pengikut-pengikut setia yang menyertainya sampai di sana. Selain mereka, tidak ada lagi orang yang bersimpati. Mereka yang dulunya mungkin bersimpati sekarang malah mencemooh dan memperburuk penderitaan Tuhan Yesus. Tetapi dengan setia, Tuhan Yesus menghadapi dan menanggung, menjalani semua itu demi kita. Tuhan Yesus merasakan murka Allah, kemarahan Allah atas dosa-dosa kita manusia. Eh, saudaraku, apakah kita masih bisa dan dapat berbelas kasih kepada orang-orang yang menderita di sekitar kita? Ataukah kemudian kita malah memperburuk penderitaan mereka dengan cara dan sikap? Puang, pangkauni masokan tongan. Puang mintu'na katuoan marudindin. Meongri'na' mati' olo mala'bi'Mi, solanna' lako inan malunarinna. Kuissan kutandai kumua Puang, tu nadai bu'tu mintu'na pa'tunduan. Tunduina' dikka' lan lino maparri', unnolai tu mintu' katonganamMi. Mindara, o Puang, la sanggang ke tae' Mirondongna'? Masussa maparri' kurampo, pasongomi mamaseMi, o Puang, dao misa' diananna. Mari kita kembali mengangkat pujian kepada Tuhan. Kita katakan, "Bila kau rasa gelisah di hatimu, bila kelam kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu." Bila cobaan menggodai kita dengarkan firman Tuhan, sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan. Bersama-sama kita kembali berdoa. Lihatlah kesedihan di tempat ini, Bapa. Orang tua kami, saudara-saudara kami, anak-anak kami, segenap keluarga, mereka menangis, mereka keluh di hadapan-Mu di tengah-tengah hidup yang menghimpit mereka. Sungguh, Tuhan, sebuah duka yang begitu berat harus dialami, hiburkan kami semua. Dari pemerintah, Ambe' Tondok, acara-acara yang kemudian akan kami lalui bersama dengan keluarga. Terima kasih memungkinkan kami memberi persembahan syukur kami. Biarlah persembahan syukur yang Mari kita berdiri. Hidupmu pada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Demikianlah ibadah kita pada malam hari ini. Terima kasih untuk ketenangan kita. Tuhan Yesus memberkati. Salama' bongi lako kita sola nasang. Torroan to ma'parentaki, torroan kipoambe', kipoindo' lan te tondok. Sia la'biraka lako to ma'kamaya lan pa'pa'lakanna Puang, majelis gereja, la indena Jemaat Saloso, la jongna mai Jemaat Singki. Unnakkeleknai kaka-kakangku sia da'dua padingku, Layuk sola Lute, Papa Anjar. Umparampo sangbuku dua buku kada lako kaleta massola nasang, siumpu'na te sara' kamasussan tu umpatukan sidalu-dalu tongan lan te 10 bulan. La kukua lako kalemi massola nasang, kumua bo'yo' tongangkomi, la kamu jemaat, la tondok, tantu duka to ma'parentaki, temponna te indo'ki bulan Agustus, sule mungkabe ampangna To Tumampata, menyusul to 3 bulan, iaraka tu balinna te to tungara do, Rosti, Obe Sangka. Na taissan duka sola nasang kumua, 2 minggu terakhir Rosti pun karena sakit penyakit hipertensi, tidak dapat ditolong lagi dan yang ada di tengah-tengah kita adalah jenazahnya. Masara' tongangkomi umposara'kanni. Mitundui tongangkan, umpakanannakan, sia la'bi dukaraka siumpu'na te susi tonna mane dipatama patti tu indo'ki Ne' Tando kukua ma'kada tentang waktu dan tempat untuk pemakaman, saya belum sampaikan waktu itu. Dan setelah lobi-lobi dengan semua kakak-kakak, saudara, kami bersepakat pada bulan Juli. Seyogianya jika mungkin akhir Juni. Tetapi beranna sitodo'-todo' tu sara' lan tondok, dan akhirnya pemerintah kita, dalam hal ini pemerintah Kelurahan Langtanduk, memberikan deadline waktu 4 sampai 9 Juli. Kurre sumanga' lako kaleta sola nasang, dibongkon-bongkonnimo tu sara' kumua apa sia la tapogau' inde te allo totemo tanggala 28, dipalengka te batang rabuk, naundi tu ampona solana tu Ne' Tando jong menina. Dennopa na iatu sara' tabongkon-bongkonnimo sola nasang, nakalo' To Tumampata, na ma'din marampa' taposara' te. Saba' kita paham bersama, hidup ini perlu kita lanjutkan dan kita akan berjuang untuk hal-hal yang sekaitan dengan pekerjaan-pekerjaan kita. Karenanya tadi saya katakan, dalam 10 bulan terakhir, kami merasa sangat-sangat merepotkan bapak-bapak, ibu-ibu, jemaat Tuhan, baik dalam porsi sebagai pemerintah setempat, torroan tomatua lan te tondok, inde pangrante, sia saburan majelis jemaat, inde jong mai singki' sendena jemaat Saloso. Kurre sumanga' duka lako mintu' torroan ambe', torroan indo' sia to buda, tu mangkamo umpa'pebayanan kamisaran, umpasakka'i te inan, la denni umposara'i te kadipalimpunanna batang rabukna tomatuangki, sekaligus nakaloli' dikka' tu ampona, ba'tu male sikaloli' ampona, iamotu Rosti. Jadi mohon maaf ya sekiranya dalam persiapan ini dan juga dalam lan lingkanna te sara' la taposara', pirang-pirang allo te lako, manaku tulungkan te kami mintu' anak to mate, lako kamu massola nasang, la kipoambe' indo'na lan te tondok, lako kamu majelis jemaat, inde Saloso, sia jong mai singki', sia lako to ma'parentaki sebagai hal yang memayungi kita dalam kebersamaan untuk melaksanakan keramaian-keramaian. Mohon bantuan dan perlindungannya agar semuanya ini boleh berjalan dengan baik. Keluarga inde berupa natura, tadi pas itu kaseng. Tatawai. Pira? Ya, 101. 101. 101, 102. 102. 103. 101. 103. Penduan, 103. Dia sudut to. Diona pa'kamasean sangmalede'na Puang, ta massambayang. Nakabungkan bongi malillin, o Puang Matua. Sisondana dellekna allo, sesolo'na allo. Malillin langi'ki belanna kalembokoranna inde indo' kipoindo'. Sia siulu'ki Puang tu malonde a'gan. Apa kitandai Puang inang ma'joreng bangkomi. Umpakananna'kan sia umpamasiangi tu diona pentiro kapatonganangki. Kinissananni umbalianganni tu pa'di'ki. Tenni duka to inde lenteran samayanna batang rabuk lako Ne' Nanjar sola Mama' Naldo. Tiparandangan dipopennoto lan sangammi Puang. Anna iatu lenteran sara' pa'kamayan batang rabuk tontong la dadi situru' lalan pa'poraiammi. Tu la kitingayo sangapa pallona sae lako dipasule lako tampa rapa'. Passakke mintu' to ma'rapu, ambe' tondok, to buda sia kombonganmi Puang. Pakana lan te jemaat Saloso, tonna to tu diona pelayanan. Passakke Puang. Ambe' Puang to tumampaki do suruga, kiandoki tontong denno pa'manna salipapan sola nasang. Untingayo tu diona katuoan, tu miba'gi siapakan lako kale simisa'ki. Na lan te ma'tu totemo moiraka nakapu'lu tama kamasussan mintu' to ma'rapu. Apa mipopakala, mipopake, mendadi saruan passakkemi Puang. Pasakkarangkan tu diona pa'kamasean samalele. Passakkekan untarimai Puang, matoto' kaleki sia kapatonganangki. Tontong massattuan ma'rannuanan mati' kalean, nolai tu diona katuoan iate. Anna kamu duka la umpalempan irusan katuoanna mintu' to ma'rapu. Situru' pangratang-ratang melomi Puang. Anna timba tang ma'ti duka te mai kamasokanammi. Lan ma'rupa-rupa ulanna pandalimammi. Indemokan Puang, tu tontong massattuan ma'rannuanan mati' kalemi situang palangngan dallo rioki, pengkamoyaki. Sia pangandoki Puang, umpotete Puangki Puang Yesu. Amin.